no kuv yog ib tug niam tsev os, chuyên gia bán mỹ phẩm na yom, bán mỹ phẩm thiab bán khaub ncaws Hmoob na, cov mỹ phẩm kho cov niam tsev muaj pob muaj hiav, muaj quas hnav, muaj kab laus kab txoos, lub ntsej muag nws ziab ziab tshais, dub dub tawv ntawd na, kuv chuyên los kho cov tib neeg zoo li ntawd. Leej twg xav tau no ces nug kuv tau na. Tus Facebook yog Xyoo Npaj Muaj Hmoo os, ho kuv tus npawb xov tooj yog 0948069587 na. Nws yog kuv li tus npawb xov tooj. Leej twg xav tau kuv lub tshuj kho pob kho hiav thiab khaub ncaws Hmoob zoo nkauj no ces hu rau kuv laib na, siv comment tso hauv qab no rau kuv. Twb txog tsiab peb caug, ob lub hlis txog peb lub hlis xwb ces txog tsiab peb caug na. Qhib siab los nrog kuv siv kuv cov tshuaj pleev quas hnav thiab zoo pob zoo hiav ntawm no coj los kho yus lub ntsej muag kom zoo nkauj tos noj tsiab peb caug na. Tsiab peb caug yuav los txog lawm. Yog tias leej twg tsis tau npaj tau es khaub ncaws thiab mỹ phẩm los kho yus tus kheej ces tsij maj maj na. Tsiab peb caug yuav ti heev lawm na, yog yuav txog lawm ces xav tau li cas no ces tsij maj maj coj los kho yus tus kheej ua ntej kom zoo nkauj cuag luag leej lwm tus na yom, kom zoo nkauj cuag luag leej lwm tus los xws luag thiab tos noj tsiab peb caug na. Tsiab peb caug ti ti tam sim no lawm, ces kuv qhia tias kuv lub tshuaj ntawd ces nws siv nws yog ủ trắng na yom, ủ trắng kem tang na yom. Ces nws yog ib lub ủ trắng zoo tshaj plaws li na, nws yog ib lub ủ dawb dawb tau zoo tshaj plaws thiab yuav pab tau yus cov quas hnav thiab tua tau yus cov quas hnav thiab cov hiav, cov pob tej ntawd ploj mus los sis pawv mus na, yuav siv tau zoo tshaj plaws. Cov mỹ phẩm mas nyuam qhuav tshwm hiện nay siv zoo tshaj plaws li os. Tam sim no tsis tab tom, nyiv tawm tshiab na yom, nyiv tawm tshiab es tsis tau, tib neeg tsis tau muag coob na, tsuas yog muaj kuv thiab muaj li ob peb leeg muag xwb, ho kuv ces kuv twb nyuam qhuav los muag tau tsis ntev no xwb os, tiam sis kuv twb siv xa xa tau kuv cov qhua na yom, kuv cov qhua lawv siv tag zoo lawm, lawv kuj xim ntau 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 kawg nkaus coj mus muag no ces lawv kuj los xim ntau kawg ib ob peb thoob li na, ib ob peb thoob cov mỹ phẩm ntawd coj mus siv. Lub kem ủ trắng no ces nws muaj ob lub os, ib lub ces yog lub pleev, ib lub ces kuj yog ib lub pleev nrog lub ntawd thiab na. Siv tau zoo tshaj plaws, tus nqi los kuj yog pheej yig tshaj plaws, siv tau zoo tshaj plaws na. Yog leej twg xav tau ces maj maj es los yuav coj los siv yom, vim tias tsiab peb caug yuav txog na, ti ti tsiab peb caug ces maj maj los yuav coj mus siv kho kom yus zoo zoo nkauj tau lub xyoo tshiab peb caug na. Ntawm no kuv lub npe hu ua Xoo, yog xeem Hmoob Vaj os, kuv nyob rau sab Nyab Laj teb, nyob rau lub zos Tshiab, xã Lao Trại, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái na yom. Chuyên môn bán cov mỹ phẩm ntawd thiab khaub ncaws Hmoob thiab tej niag phụ kiện hlab sia duav tej ntawd thiab tej niag paug es caj dab na yom, ces kuv los muag chuyên muag yog ntawd ces kuj yog hais tias yog kuv txoj hauj lwm na yom, kuj yog tias kuv txoj hauj lwm kuv nyiam nyiam thiab kuv xav xav tau na yom, ces kuv tam sim no ces kuv los ntsib tau kuv txoj kev npau suav ces kuv kuj muag los tau thiab. Leej twg xav tau ces hu rau kuv tau na los sis yog comment rau hauv qab rau kuv. Yog hais tias leej twg mus nrhiav tsis tau kuv tus Facebook no ces ho comment rau hauv qab no es kuv kuj mam li nrhiav rau nej yom, ok, mam li qhia rau nej ua na. Lub mỹ phẩm ntawd ces nws yog ib lub siv tau zoo tshaj plaws li lawm, cov sawv daws es kuv siv lawm zoo tshaj plaws kuv thiaj tso los tau qhia rau nej os, siv zoo tshaj plaws na thiab muaj nrog ib lub xab npum nrog thiab muaj ib lub xab npum nrog lub ob bộ kem ủ trắng ntawd thiab os, siv tau zoo tshaj plaws na. Lub xab npum ces los siv los ntxuav muag ho lub kem ua tsaav thiab lub ko pleev dlog kuj yog ua tsaav ib yam nkaus thiab. Lub pleev dlog ntawd ces yog ob lub pleev, lub xab npum ces yog lub ntxuav na. Siv tau zoo tshaj plaws li os, lub xab npum ua los ntawm xya tus ntsuab ntsuab kuj ua los siv ua coj los kho tus tib neeg niam tsev muaj pob muaj hiav muaj quav hnav, lub ntsej muag ntxhib ntxhib laus laus na. Nyiam tau nws kuv xav tau ces email nkauj tuaj tso kuv na, lossis comment rau kuv.